Even the Bible talk say help those that help others. Hey! You understand, ba? Help those that help others. That is what the Bible talk. And this hand wey you see am like this, na this hand dey wash this one, this one dey wash this one. As you just dey pass here, I see you, I call you. No be say I just call you o, I call you for a reason. That other day, na here I sit down. I put my beer here. Ekene come steal my beer. And na you see come tell me. He say you no tell me. I go no know say na Ekene steal my beer. Understand, ba? So for that, me ma, I wan help you today. But before I help you, guess what I wan ask? Ekene wey be your boyfriend abi your husband? I no know whether na boyfriend abi husband, but wetin I know be say you and Ekene, una dey together. If you wan do something with you, that thing wey dey do man and woman, he dey use condom? Condom. I no vex. Which kind question be that? Sorry, sorry. How Ekene go use condom on me na? No dey use condom. See am. Wetin happen? You see am, ba? Ekene no dey use condom on you. And wetin make Ekene this morning go buy condom? I see Ekene kuro kuro like this. He go buy condom for that medicine shop. So who you wan go use that condom on top? I mean say Ekene dey cheat on me be that. Direct! Ekene dey cheat on you now. If he no dey cheat on you, he go buy condom and he no dey use condom on you. Who he dey use condom? That is an investigation question. So I see I go buy condom. Na so e don reach. Hey, Ekene dey cheat on me. Direct. Direct. Go do something o. Ekene never see anything. He never know where he dey land. Don't worry. Thank you. I wan go meet am for house. Make I check whether he dey house first. Don't worry. Thank you for the information. Thank you. God bless you. Na better security. I don scatter their house. Mr. Camera. So, where are you going to? You dey travel today, you go buy condom. What for? Buy condom. A condom. Who dey shoot pin and make condom? Baby, me I no sabi wetin you dey talk. No be you go buy condom for that side? I no buy any condom now. See, thing I wan tell you be say, ba, as you buy that condom, condition dey inside before you travel go anywhere. Wait, who tell you say I buy condom? Who tell me? Babe, who tell you say I buy condom? You think say securities no dey here? Security how? Security, I no understand. Security tell me say you go buy condom. Who? Security Mboro. Bolo again? Mboro again. You think say you no dey do security now? Wait. Day before yesterday, you tell Mbolo say I carry him beer. Today, Mbolo tell you say I get condom. How? Like, I no understand your relationship with Mbolo. You no understand. You no go understand. I begin dey suspect you. You no go understand. See that condom wey you buy, ba. Give me my bag. You no dey go anywhere. You are not going anywhere. Babe, wait now. See, condom dey Wait o, Mbolo fool you with all those lies. No be lie. See, Mbolo no get work o. No be lie. Internet, everybody know Mbolo. You no dey go anywhere. See that condom, ba, with conditions. Which condition? See as you buy the condom, I know say condom dey dey three inside. You go carry that three come outside now, go share am.